السلام عليكم. Donc دائما مع l'univers plus، troisième année collège، la leçon 7. درنا deux vidéos على la leçon، دابا غنديرو des exercices d'application et des exercices de renforcement باش نقويو المكتسبات ديالنا. هنا l'exercice 1، l'exercice 1 ما غنحسبو ما حتى حاجه. L'exercice 1، le but ديالو غنعرفو بعدا هنا un triangle rectangle en P. La question الاولى، donc on doit toujours commencer par vérifier que ce triangle، اذا باش نخدمو ب les cosinus و sinus نفيريفي بعدا واش le triangle est rectangle. اول حاجه خص يكون un triangle rectangle قائم الزاويه. Donc c'est un triangle rectangle. Dans le triangle RPE rectangle en P, RE le côté RE et donc بلا ما نكتب هادشي كاملو est l'hypoténuse، هو الوتر هو اللي en face de l'angle droit، هو اللي كتشوف فيه l'angle droit، هذا هو l'hypoténuse. RP est le côté adjacent، donc RP، pardon، RP est le côté adjacent، donc le côté adjacent de quel angle؟ هو RP هو هذا، donc c'est le côté adjacent ديال هاد l'angle هذا، حيت هادي angle droit، حنا خدامين غير في l'angle aigu. Le côté adjacent de l'angle R اللي هي ERP، ERP. EP، donc مزيان نعرفو هادشي باش ملي نمشيو ل les exercices اخرين اللي كيكونوا صعاب شويه نعرفو واش كنديرو. EP، EP c'est le côté adjacent، donc نسمينو opposé، donc هنا دايرين adjacent على حساب شنو عطينا، واش adjacent ولا opposé. Le côté opposé، donc EP، بلا ما يسولوني كاع، EP c'est le côté adjacent de l'angle E، c'est le côté opposé de l'angle R، ديال هاد l'angle هادي le côté opposé ديالها ERP. La même chose pour l'angle، la deuxième angle EP، EP، ouais، EP c'est le côté adjacent، adjacent de quel angle؟ De l'angle E، REP. Et le côté opposé RP، RP c'est le côté opposé، donc مقابل مع ايش؟ مع l'angle E اللي هي REP. مزيان نفرقو بين le côté adjacent، l'hypoténuse، و le côté opposé ديال l'angle على حساب l'angle اللي عندنا. اذا كيما قلت لكم راه هذا adjacent ديال هاد l'angle و opposé لهادي، هذا عاوتاني adjacent من هاد l'angle و opposé لهاد l'angle هادي. شكون اللي كيبقى fixe؟ هو l'hypoténuse، هو اللي كيبقى ما كيتغيرش le nom ديالو. غنمشي l'exercice 2، راه بحال l'exercice 1. L'exercice 3، ABC est un triangle rectangle en A. إذا غنخدم أنا le même triangle وغنبدل غير les lettres. راه ماشي مشكل إلا كان مثلث هكا ولا مدور هكا ولا مدور هكا، le principe هو هو، كيما محطوط le triangle يكون مقلوب ولا طالع ولا هابط، خصني نشوف على أول حاجة rectangle في اش من point هو rectangle. Donc rectangle en A، إذا كنديرو هنا A B C، B و C حطهم كيما بغيتي، سواء درتي B هنا ولا C هنا ولا C هنا ولا B بحال بحال. قال لنا recopier et compléter les phrases suivantes، عندكم تما في ال manuel. اذا قالوا لنا BC، BC شنو هو BC؟ كيشوف l'angle هو، donc c'est l'hypoténuse، هو الوتر، l'hypoténuse du triangle ABC rectangle en A. AB est le côté، AB اشنو هو بالنسبة ل l'angle C؟ اشنو هو AB؟ كتشوف فيه، إذا c'est le côté opposé. AC le côté بالنسبة ل l'angle C، نفس l'angle، اشنو هو AC؟ Donc AC كاين حدا C، يعني محاذي لها، donc c'est le côté adjacent. Par définition, cosinus ACB، cosinus ACB، ماشي ضروري تحفظوا اش من la longueur ديالاش ACB، اللي خصكم تعرفوا هاد l'angle C، c'est le côté adjacent sur l'hypoténuse، donc هي la longueur de AC، ديال le segment AC. sur la longueur du segment BC اللي كنكتبوها هكا AC sur BC. تما فين ندير لكم la longueur، donc la longueur de AC ولا كديروا les crochets عاد كديروا égal AC sur BC، حيت ملي كنقولوا la longueur du segment BC، ولكن ملي كنديروا les distances هكا متساويين كنحيدوا les crochets كنديروا BC la distance، حيت هذا كنقصدوا به un segment. Sinus de ACB، sinus de même angle ACB, c'est le côté opposé AB sur l'hypoténuse de BC. Donc AB sur BC. غنمشي l'exercice tangente باش ما ننساوش tangente. اذا نمشي داكشي اللي قلت لكم في la leçon. الا نسيت مثلا tangente، ما عرفتش tangente ديال AC، كاين اللي كيقول واش AB على AC ولا AC على AB، كيتخربقوا ليه. مثلا في الامتحان تخربقتي شنو غادي دير؟ ما غنحسبهاش هكا، غندير sinus على ال cosinus. Sinus هي AB sur BC وال tangente هي AC sur BC، كنختزلو BC كتبقى لنا AB sur AC. الا كاع تلفتي ما عرفتيش كيفاش دير. غنمشي directement l'exercice 6. اذا 4 و 5 بحال هادو اللي دازو. L'exercice 6, pour chaque ligne du tableau ci-dessus, indiquez la ou les bonnes réponses. إذا غنختار واحد la réponse ولا جوج ولا يقدروا يكونوا 3 réponses كلهم مزيانين بالنسبة لنا pour la question 1، ولكن ما يمكنش نجيو ناخذوهم aléatoirement عشوائي، خصنا نخدمو نمشي لل brouillon ونحسب. إذا عندي sinus 50، donc ما بقيناش محتاجين هاد le triangle. Exercice 6, donc la même page. عندنا premièrement عندنا sinus de 50, sinus de 50 degrés est égal à EF sur 10. إذا هما طالبين لينا EF شحال كتساوي، عطاونا des réponses، حنا غنساو دوك les réponses اللي عطاونا. غنجيو نشوفو شنو كنديرو كيما قلت لكم le produit en croix. إذا sinus normalement هي sinus sur 1، donc نقسمها على 1. اش كنديرو؟ Donc EF fois 1 le produit en croix، EF fois 1 هي 1. ما كنقولوش واحد درهم، كنقولو غير درهم اختصارا. Donc est égal 10 fois sinus 50 degrés. Donc EF هي 10 fois sinus de 50 degrés. إذا la bonne réponse هي la troisième réponse. EF égale à 10 fois sinus 50 degrés. La deuxième question, عطاونا tangente de 55, tangente de 55 degrés est égale à 2 sur E. La même chose, la tangente c'est 1. Donc 2 fois 1 ET. Donc ديما هذاك اللي كنبغي كنحاول نخليه على اليسار، حيت نقدر ندير هذا في هذا، نديرو هنا ولا نديرو هنا بحال هكا. Donc ET fois tangente de 55 degrés est égal à 2 fois 1, ça fait 2. حنا بغينا ET. إذا كاين اللي ما كيعرفش يحول كيدير égal à tangente sur 2 ولا باش ما تلفش. Donc on divise par tangente 55 مادام انها différente de 0. إذا les deux nombres كنقسمهم على tangente. Donc pour simplifier, donc ED égale à 2 sur tangente 55 degrés. Donc la bonne réponse est la réponse A. La troisième question, c'est cosinus 75 égale à 7 sur IJ. Alors IJ, شحال غادي نعطيها IJ؟ نمشيو عاوتاني، إذا خصنا غير نعرفو نلعبو بهاد le produit en croix. عندي sinus cosinus 55 degrés est égal à 7 sur IJ. حنا بغينا IJ اش كتعطينا؟ إذا IJ fois cosinus 75 degrés est égal à 7 fois 1 هي 7. Donc IJ غنقسمو عاوتاني هنا على cos cos. Donc IJ égale à 7 sur cos. 65 15 degrés. Donc il y a la réponse 1. La réponse, la dernière question. La dernière question, donc بحال la première question، يعني ما كاينلاش نديرها نفس الطريقه. اذا هادشي اللي بغيتكم تعلموا في هاد la page هادي بالضبط، في هاد la page 94. Donc بالنسبه l'exercice 7 و 8 غتخدموا ب la calculatrice. L'exercice 9, donc la page 75. غنمشيو la page 75 وشويه دابا غيتزاد عندنا شويه الخدمه باش نطوروا المهارات ديالنا. Donc عطاونا هاد ال triangle، وهاد le triangle فيه بزاف ديال les triangles. ماشي غير نشوف كاين angle droit، قبل نبدا نشوف كاع les questions. كاين angle droit هادي، حتى هنا غتكون فيها angle droit، حيت هادي angle A فيها 180، هادي فيها 90، حتى هنا فيها 90. اذا دابا عندي deux triangles rectangles، كاين KTE وكاين KRT، وكاين حتى le triangle زادونا هنا angle droit، يعني كاينين 3 triangles، يعني حتى le triangle RKE c'est un triangle rectangle. ردوا البال مزيان هنايا. اذا عندنا قالوا لنا écrire cos R, sinus R et tangente R de deux façons différentes، يعني كل واحد نحسبوه ب deux méthodes. يعني l'angle R هي KRT ولا نسميوها KRE، بحال بحال، l'angle كتبقى هي l'angle. اذا اول حاجه الا شفنا cos R فين غنمشي؟ الا خدينا le triangle KRT، يعني ناخذ غير هاد الصغير هذا باش يبان لكم مزيان. هنا عندي RKT rectangle entier، يعني l'hypoténuse ديالو هو RK، هو اللي كتشوف فيه l'angle droit، و le côté adjacent ديال R هو هذا اللي حداه، donc RT sur RK. هادشي الا خديت هاد le triangle هذا. ولكن مثلا الا خديت هاد le triangle الكبير، حيت كنشوف كاع les triangles rectangles اللي كاينه فيهم l'angle R، الا خديت دابا هذا كامل وهذا اللي داير هكا KER، حتى هو rectangle en K، و l'angle R داخله معاه. اذا كاينه في هاد ونفس l'angle ما كتبدلش، يعني ال cos ديالها وال sinus ديالها ما غيتبدلوش هاد les rapports. اذا الا بغيت دابا نحط R هي l'adjacent على l'hypoténuse. دابا شكون هو l'hypoténuse ديال هاد le triangle هذا؟ هو هذا، و l'adjacent هو اللي كاين حدا R، اذا هو RK sur RE. اذا دائما كما كنقول لكم كنطبقوا les propriétés، ماشي دائما تسنى عطاوك واحد le triangle بحال هذا ما مخربقش هكا باش تجاوب. الا ما عطاوكش ها انت دابا راه كنهز le triangle اللي بغيت كنحطو حدايا باش نجاوب. الا كاع مثلا تلفت نحط le triangle اللي محتاج، حيت انا يكون عندي triangle rectangle و l'angle R كاينه في deux triangles rectangles، يعني نقدر نخدم في هذاك le triangle نقدر في هذاك. حتى في les exercices اللي كيقول لي حسب la valeur، هنا راه غير كنعوضو مازال ما حسبنا ما حتى حاجه. الا ما عطاونيش كاع هذا ال triangle نخدم بهذا، ما عطاونيش في هذا نخدم بهذا، يعني خصني نفك راسي، نعرف كيفاش نفك راسي في les exercices. دابا هذا cos R، la même chose بالنسبه لل sinus R. Sinus R est égal، نبدا بهذا le triangle هذا، donc غندير sinus وندير tangente في le même triangle. Sinus R هو le côté opposé sur l'hypoténuse، هي KE sur RE. إلا بغيت tangente de R، c'est le côté opposé sur l'adjacent, donc KE sur RK. هذه la première méthode. La deuxième méthode هو نرجع لداك ال triangle اللي كنت درت في الاول، هذاك le triangle اللي هو KTR. KTR هنا تبدل عاوتاني كلشي حيت تبدلات l'angle droit. اذا l'hypoténuse، اذا نبدا بال sinus، sinus de R هو le côté opposé اللي هو KT sur l'hypoténuse اللي هو RK. La tangente de R, c'est le côté opposé, KT, Sur l'adjacent اللي هو RT. Donc هكا كندير ال cosinus و le sinus بلا deux façons différentes. وهادشي كيعلمني كيما قلت لكم كيفاش نفكر راسي في les exercices. ما كانوش هادو ندير هادو، ما عطاونيش هادي ندير هادي، يعني نعرف كيفاش نخدم نجاوب على l'exercice. حيت دابا كاين l'élève اللي غيبان لي غير هاد le triangle هذا، غيبغي يحسب RT sur RK، غيلقى حتى وحده ما عطاوهاش ليه، ما عطاوكش les valeurs، كيقول لك صافي ما كاينش كيفاش ما عطايكش هما هادو. لا، ما عطاوكش هادو غيكونوا عطاوك هادو، يعني ضروري يعطيوك شي حاجه باش تحسب. غنمشي l'exercice 11. L'exercice 11 عطاونا un triangle rectangle E، عطاونا l'angle F 49 degrés، وطلبوا منا نحسبوا les longueurs EG و EF arrondies au millième près. الى هنا غنستعملو la calculatrice، ولكن انا غنوريكم غير الطريقه بعدا كيفاش نجبدو les rapports. مثلا بغينا EG، فين هو EG؟ EG هو هذا، EG هو le côté adjacent ديال G و le côté opposé ديال F. اذا غنخدم بال sinus ديال F باش نلقى EG، ولا نخدم بال cos ديال G باش نلقى EG. شكون اللي مزيان ليا، واش ال cos ولا ال sinus؟ ال sinus. علاش؟ حيت عطاوني هاد l'angle هادي ما كنعرفوهاش، يعني نقدر مثلا نحسبها نمشي عاوتاني ندير 180 ناقص 90 ناقص 43 ونلقى l'angle، ولكن انا نخدم داكشي اللي واجد، نخدم هادي، ناخذ ال sinus. Donc sinus de l'angle EFG égale le côté opposé اللي هو EG sur l'hypoténuse اللي كتشوف فيه l'angle droit هو FG. وهما عطاونا FG، يعني يلاه غنحبس كنقول او خاصني EG وحتى FG ما عطاوهاش لينا، ما يمكنش. اذا FG فيها 5 centimètres. Donc اش كنديرو؟ بغينا EG، ديك la méthode باش خدمنا في الاول، le produit en croix، كنضربو هذا في هذا وهذا في واحد، حيت هنا كاين واحد. Donc EG égale FG fois sinus de E اللي هي 49 degrés est égal. اذا كنمشيو نديرو 5 سنتيمتر، كنجبدو la calculatrice كنحسبو sinus de 49 شحال كيعطينا، وكنضربوها في 5 سنتيمتر كنحصلو على EG. La même chose بالنسبه ل EF، غير EF عاوتاني فين كاين EF؟ نخدمو عقلنا، هو le côté adjacent ديال F و le côté opposé ديال G. يا تخدم بال cos ديال G ولا تخدم بال sinus ديال F، يا تخدم بال sinus de G ولا cos F. حنا l'angle F هي اللي واجده عندنا، اذا غادي نديرو cosinus EFG est égal à l'angle adjacent à l'hypoténuse, donc EF على FG. EF على FG، اشنو بغينا حنا؟ بغينا EF، la même chose عاوتاني EF fois 1 هي EF est égal à FG اللي هي 5 fois cosinus de 49 degrés. حيت راه كاين اللي كيسحاب واش ال cos كامل كيساوي 49، لا، راه غير الزاويه هي اللي فيها 49. Donc الا بغينا cos 49 نجبدو la calculatrice ونديرو cosinus 49 باش يعطينا le résultat، وخص يكون le degré. Donc نتمنى انكم استفدتوا من هذا الفيديو، ونتلاقاو في la vidéo الجاي اخرى مع des exercices اخرين ان شاء الله.